Aloha kākou. Eia nō kekahi pola me ka wai i loko a me ka ihoiho. E kau ana kākou i kēia ʻōmole Erlenmeyer ma luna o kēia ahi, ʻeā? E wela ana ke ea i loko o kēia ʻōmole, a no laila, makemake kēlā ea e neʻe ma ʻō a ma ʻaneʻi me ka ʻāwīwī, a no laila, ʻaʻole lawa ka lumi ma loko o kēia ʻōmole liʻiliʻi, a no laila, e haʻalele ana lākou, a e ʻike ana kākou i kekahi mau huʻahuʻa e puka mai ana mai kēia ʻōmole ma mua pono o ka pio ʻana o ke ahi. A aia nō a pio ke ahi, e pau ana ka wela o kēlā ahi, a no laila, e maʻalili ana ke ea i koe i loko o kēia ʻōmole, a no laila, e emi ana ka mīkā, a e ʻoi aku ana ka mīkā ma waho, a e pahu ana ka mīkā nui i kēlā wai i loko o kēia ʻōmole. A no laila, eia nō ka hana. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.